Anvet le château de la Joyeuse Garde e galleg, e mod all e brezhoneg eo Goueled, Goueled Forest, Goueled Forest. Goueled Forest, petra eo Goueled? Goueled Forest, n'on ket. Hag Goueled Vel Goueled Leon? Ya, kredabl, ya. Traoñ ar barrez, traoñ, ya. Ar poent zo bet pa oan bihan, pa oan bihan oa netra amañ tout oa goloet gant drez hag e bloavezhennoù 75 70, 1964, tud zo zo en em lakaet asambles gant an apotiker, n'eo ket amañ kredabl, hag evit evit netaat tout ar c'hastell hag e oa mat-kenañ quoi. Me a deus graet labourioù evit enklaskoù istorel, labourioù gant Société archéologique du Finistère zo bet embannet diwar-benn istor ar c'hastell-se. Ar c'hastell-se a oa evit difenn Landerne. Difenn Landerne gant ar konted e oa perc'henn war ar kont, les comtes du Léon, kont ha vicomte du Léon goude-se. Setu oa par da hini ar Roc'h Morvan, la Roche-Maurice. C'est an daou-se oa evit difenn Landerne. E, mais goude enklaskoù zo bet kavet, kavet zo bet tro, hein. E, mais ni veze kontet, veze lavaret, veze ur vojenn kredabl, e oa kastell roue Arzhur. Savet gant ar roue Arzhur, se zo kozh-kozh, hein. Hag ar roue Arzhur a vode mirc'hi, les chevaliers, marc'hegerien, an daou krenn, les chevaliers de la table ronde. Chaque veze lavaret, en em vode a reont a reent amañ. E kredabl ur vojenn eo, quoi. Kredabl ur vojenn. E bon, savet eo bet e kentoc'h Grennamzer, bloavezhioù 11vet kantved, 12vet kantved gant ar konted Leon, eus lavaret deoc'h. Ha goude-se, pa oa bet bon, pa oa bet penaos brezel hêrezh Breizh, la guerre de succession de Bretagne, duked Rohan, duked Rohan oa deuet nest quoi, war ar c'hastell. Mais an duked Rohan oa chom pelloc'h quoi. Pelloc'h setu o bet lasket da da lasket lasket dilezet quoi ar c'hastell. Setu mais kentoc'h hini ar Roc'h Morvan zo kalz anavezetoc'h hag e chome ket nemet hennezh quoi. Mais hemañ oa ket ar kastell kre get un tour uhel giz ar Morvan, kentoc'h ur c'hastell lojeiz daou zevezh arat, hein, daou zevezh arat a ra hein, war-dro, hein, daou zevezh arat. Ha toare eo Jocelyn de Rohan zo perc'henn war an douar toare. Jocelyn de Rohan zo duk de duk ya, zo perc'henn war an douar hag e atav perc'henn setu ba just a penaos an adjoint kentañ oa deuet da welet ac'hanomp ha neus lavaret un emglev zo bet etre an ti-kêr hag an duk de Rohan evit ober war-dro, evit ober traoù war-dro ar c'hastell quoi. Mais ar poent zo bet zo bloavezhioù 77 gant ar re war-dro zo bet gouelioù gouelioù gwechall quoi. Mais me oan ket ar vorez ar poent-se, setu n'eus ket klevet, mais bon, setu moaien zo da welet, me n'on ket bet welet abaoe pell zo quoi, mont da welet petra zo e-barzh quoi. Mais savet zo bet tiez en-dro, setu Hervé, Castellal zo e, e Forest, par, par, war an den de Plougastel, velom Castel war, war ar Forest. Ar Castellal? Ya, Castel Keruz. Geruz, Geruz. Ah, Geruz, oh ya, mais c'est zo un maner, quoi. Ouais, ya, ya. Un maner. Un maner Geruz, un modal, je repose Setu amañ skrivet la tradition locale attribue la construction de la forteresse au célèbre roi Arthur, prince celte du début du VIe siècle, dont les poètes du XIIe perpétuèrent le mythe. Setu kredabl an delwenn a zo kichen an ti-kêr zo liammet perak o deus dibabet sevel un delwenn evit Taliesin, kredab liamm a zo gant roue Arzhur, quoi, kredab, kredab, kred, modal. Bon, vez ket gwelet kalz, kalz tra, quoi, hein. Et en français, Pascal Melaza, l'adjoint au maire qu'on a vu tout à l'heure, racontait que Josselin de Rohan ne veut pas vendre cela parce qu'il ne veut pas perdre son titre. Bah, ya. Ah. Le titre. Et en quoi, Et pourquoi il n'entretient pas Pourquoi à il ce est duc, moment-là non, je sais pas quoi. Il y a duc de Rohan, ouais. Oui, mais Et ça, s'il c'est vendait, attaché. il perdrait Il quelque chose. perdrait son titre. Ya, ben, C'est le seul lien qu'il a peut-être ya, avec ben, Castello et Jocelyne, tout, mais bon. Attends, à Josselin et Josselin zo ar manard dispar. Ah, ya, ya. Sa prini, ya, Mais- eus goude, mais a jom fet c'hoar dezhañ da vi da jom duk, c'est ce c'hoazh, que Pascal a din. raconté. Ah, moi, Ah, bah, Compte, ya, Ya, ma zeo, ma gol douarou. E jomo ket kont ma trehe. Ah, Ya, ya, ya. Duc de Rohan eo, Ah, mais ya. kount ar foraz eo ma trehe. Ah, a tro ar c'hoaz, Gwedal e gouezo de l'ostachar, e gouezo de l'ostachar. Ha pa varvo bar ar journal vo ar linan deus an er bet traoù ar bajenn. Ya, ya, mo bet kavet un penny d'Alexandre III d'Écosse, 1280, 1286, découvert au niveau du sol de la tour Est. Un denier de Jean III, Isabelle de Bretagne, trouvé un double parricide de François IV. No deus ket vez ket kar a dra, n'est-ce pas? Ne golen ket arc'hant. Ya, vetari, vetari. Kouer deus ur godell bennak. Oa ket kalz a godell o toull da poent-se. N'eus ket tao? Non, non, non. Godell o toull, ya.